¿Recuerdan esas tardes jugando a sus videojuegos favoritos? Cada partida, cada misión, siempre acompañada de esa música característica que se quedaba grabada en nuestra memoria. Esas canciones que, al escucharlas hoy, nos transportan de vuelta a esos momentos nostálgicos. Hoy vamos a revivir esos recuerdos mientras hacemos un recorrido por las mejores canciones que han aparecido en videojuegos. Y por favor, si puedes suscribirte y darme un like, te estaré grandemente agradecido. Así que sin más preámbulos, empecemos con el top 10 de las mejores canciones de videojuegos. Top 10. Song 2 de Blur, FIFA 98. Por primera vez, EA Sports utilizó canciones reales para su banda sonora y Song 2 se convirtió en el tema principal de FIFA 98. Esta canción no solo animaba en los menús de juego, sino que también definió una nueva era en las bandas sonoras de videojuegos. Con su potente riff de guitarra y el famoso woohoo, Blur dejó una marca imborrable en la historia de los videojuegos. Además, esta fue una de las primeras veces que un juego de deportes incorporaba música popular, lo que ayudó a traer una audiencia más amplia y a hacer la experiencia de juego aún más emocionante. Top 9. M4 Parte 2 de Found's Mass Effect. Esta canción fue incluida en los créditos del icónico Mass Effect de 2007. Su atmósfera electrónica y melódica cerró perfectamente el épico viaje espacial del comandante Shepard. La banda Found's, originaria de Canadá, se hizo muy popular entre los fans de la serie por su capacidad de capturar la esencia emocional y expansiva del universo de Mass Effect. Esta se ha convertido en un himno para los jugadores que recuerdan con cariño las aventuras a través de la galaxia y las decisiones críticas que definieron su experiencia en el juego. Top 8. Theme from San Andreas. Tenemos esta icónica canción del juego Grand Theft Auto San Andreas compuesta por Michael Hunter. Esta canción captura la esencia de la década de los 90 en el contexto urbano de Los Santos. Desde el primer acorde, los jugadores son transportados al mundo de CJ y su misión de recuperar el barrio y su familia. La mezcla del hip hop y funk refleja perfectamente el ambiente del juego y ha dejado una impresión duradera en todos los que han jugado. Este tema no solo es una pieza fundamental del juego, sino que también ha sido ampliamente reconocido fuera de la comunidad gamer por su estilo y autenticidad. Top 7. Don't Come Close de Desire GTA V. GTA V no solo nos ofreció un mundo abierto lleno de acción, sino que también una banda sonora increíble. Esta canción en particular resonó con muchos jugadores mientras exploraban Los Santos. La banda Desire, conocida por su estilo experimental y psicodélico, creó una atmósfera única que complementaba la vibrante y a menudo caótica vida en la ciudad ficticia. Esta canción es un ejemplo perfecto de cómo la música puede mejorar la inmersión y la narrativa de un videojuego, haciendo que cada misión y cada paseo por la ciudad se sientan más significativos. Top 6. Title 10 de Koji Kondo en The Legend of Zelda: Ocarina of Time. The Legend of Zelda: Ocarina of Time, lanzado en 1998. Este juego revolucionó los videojuegos con su innovadora jugabilidad y su profunda historia. La música de Koji Kondo, especialmente en el tema del título, ha sido fundamental para establecer la atmósfera del juego. La melodía, simple pero poderosa, evoca un sentido de aventura y nostalgia que transporta a los jugadores al mágico reino de Hyrule. Este tema ha resonado con generaciones de gamers y sigue siendo una de las composiciones más queridas en la historia de los videojuegos. Top 5. The Poets of the Fall, Alan Wake. Esta banda finlandesa ha contribuido con varias canciones en los videojuegos, pero War en Alan Wake es especialmente memorable, junto con Children of the Elder God y The Poet and the Muse. La música de esta banda añadió una capa extra a la atmósfera del juego en Alan Wake. La música no solo sirve como fondo, sino que también juega un papel crucial en la narrativa, ayudando a establecer el tono oscuro y misterioso del juego. Esta banda logró crear canciones que no solo son memorables, sino que también se integran perfectamente en la historia y el mundo abierto, enriqueciendo la experiencia del jugador. Top 4. Age of Families de Casper Kid, Assassin's Creed 2. Esta pieza se ha convertido en uno de los temas más icónicos de la saga Assassin's Creed. Esta canción captura la esencia del renacimiento italiano y la profundidad emocional del personaje de Ezio Auditore. Su mezcla de instrumentos clásicos y coros épicos crea una atmósfera envolvente que acompaña la perfección de la aventura de Ezio en su búsqueda de venganza y de redención. Además, esta canción ha sido reutilizada y reinterpretada en posteriores entregas de la serie, destacando su impacto duradero y su importancia de la franquicia. Top 3. Dragon Ball de Jeremy Soule, de Elder Scrolls V Skyrim. Este es el tema principal de la banda sonora del aclamado juego de rol Skyrim, lanzado en 2011. La composición tiene un estilo clásico con influencia nórdica y representa un coro que canta en su idioma ficticio, Dragon Tongue, creado especialmente para el juego.
Un verdadero himno épico para los aventureros de Skyrim, la música de Soul, especialmente Dragon Ball, ha sido fundamental para establecer la atmósfera inmersiva del juego, transportando a los jugadores a un mundo de fantasía lleno de dragones, magia y heroísmo. Este tema es tan icónico que ha sido interpretado por orquestas en conciertos de música de videojuegos alrededor del mundo. Top 2 de Last of Us de Gustavo Santaolalla. Este álbum fue lanzado digitalmente y en tiendas el 13 de junio de 2013 por Naughty Dog y Sony Masterworks. Neil Druckmann, el director del juego, sintió que la partitura de Santaolalla traía emoción con la música, no horror, lo cual era justo lo del equipo de Last of Us buscaba. La banda sonora es emocionalmente resonante y diferente a todo lo que había escuchado en videojuegos antes, capturando como Joel, Ellie y los demás personajes perciben su mundo. Esta canción, con su estilo minimalista y melódico, añade una capa profunda de humanidad y vulnerabilidad a la narrativa, haciendo que los momentos claves del juego sean aún más impactantes. Top 1. That's the Way It Is de Daniel Lanois, Red Dead Redemption 2. Esta canción original aparece en la misión final de la historia principal de Red Dead Redemption 2. Es el tercer tema del álbum The Music of Red Dead Redemption 2, original soundtrack, y fue escrita por Rocco De Luca y Daniel Lanois, quien también interpretó la letra de la canción. Su tono melancólico y emocional complementa perfectamente el clima de la narrativa del juego. La voz y la guitarra de Lanois capturan la esencia de la desolación y la reflexión que impregnan el final de la historia de Arthur Morgan, dejando una impresión duradera en los jugadores. La música se integra de manera magistral con los eventos del juego, elevando la experiencia emocional y narrativa a nuevas alturas. That's the way it is. That's the way it is. Y bueno, es todo por hoy. Ese fue mi top 10 de las mejores canciones de videojuegos. Ponme en los comentarios cuál es tu favorita. Y bien, hasta la próxima.